Japay, yan. Naku, may kalmado. Bigyan mo daw yung tatay. Ay, pinagkalo mo na yung lahat. May dadating pa. Yan. Happy birthday to you. O, tayo pa uli. Malagyan uli. Try mo si Jake. May lighter si Jake. Teka lang mo ang tataan, ha? Jake! Dito lang. Sa isa pa kaya dito lang ba? Oo, bilis. Blow! Oh. Tawag yan, be! Blow mo na yung candle! Bilis, blow! Blow mo na, blow! Blow! Layo daw. Ayan na, bilis na pa. Happy birthday to you. Blow mo na. Uy! Wala nang makain niya. Nakakabili na. Enough na. Ito na lang. Blow mo na yung candle mo. Malapitin mo sa candle. Blow mo na, be. Blow mo na, be. Lakasan mo, be. Dito na lang. Yeah. Blow mo. Taga. Taga. Sige na. Isa pa raw. Isa pa daw, be. Wala ko na yung candle. Wala ka. Isa pa. Busy. Uy. Eh, isa pa raw. Blow mo. Dali na, last na. O, dali. Iwan ko na po na, dali. Bilis, game. One. Blow na. Happy birthday. Bilis. Blow mo na. Puti mo. Blow mo na, be. Blow. Enough na, dali. Blow. Galing ah. Tama na po. Niloloko mo lang sa isa pa, be. Isa pa, blow. Malakas na blow. Malakas. Bilis. Wag yan. Malakas na blow. Lagi ko sa mamaya. Isa pang malakas na blow. Bilis. Last na lang, last. Yeah. Blow mo na lang, last.